Banyak juga sahabat-sahabat ya, setiap nita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maddunu-dunu wai matanna. Nita bang Nabitta, asal nita Nabitta terrisi. Ya, asal nita Nabitta terrisi. Makkutanai sahabat, makkutanai Nabitta, "Lima yubkika?" Aga mana je tissa mata petterriko? Magi setiap mitaka titerri mano? Maga memang. Ya, aga napo sahabat e, "Uhibbuka hubban syadidan ya Rasulullah." Maladde sennaki upoji surona Puang Allah Ta'ala. Maladde sennaki upoji, de ulle tahangngi wai matakku nataro pappoji lao ridi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi syarrafal anam biwiladatil sayyidil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati alena gurutta Doktorandes Kiai Haji Idris Malik. Yang kami hormati Bapak mantan Kepala Desa Lautang. Yang kami hormati dan kami banggakan Bapak Kepala Desa Limpori Laut. Para tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu dari majelis taklim, bapak-bapak dari pengurus Masjid Besar Darussalam Kecamatan Belawa, serta seluruh pengurus Masjid Al-Malik Timoreng, yang insya Allah semuanya akan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam ini, marennuki maddeppu-deppungeng ri lalenna iye masigi mabbarakka'tae untuk memperingati kelahiran orang yang paling mulia yang pernah lahir di muka bumi ini. Al-Imam Syafi'i pernah mengatakan, barang siapa yang memperingati Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apakah itu di masjid, apakah itu bermaulid di rumahnya, apakah itu bermaulid di sekolahnya, apa kata Imam Syafi'i, Allah akan membangkitkan dari kuburnya bersama para siddiqin, wasyuhada, wassalihin. Ya. Alangkah mulianya kalau kita bisa dibangkitkan di kuburan nantinya bersama para syuhada, ya, orang-orang yang mati syahid. Ya. Kemudian, selama kami bermaulid tahun ini, ya, iyana kapangnge masiji yonre mammauli kaminang penno. Ya. Siagagamo egana masiji termasuk Darussalam, masjid terbesar di Belawa, de nulle penno. Tapi ya Masjid Al Malik, Masya Allah, namo iya nagintu to pajjoge. Ya. Bennengnge buang alorijang uteppai gurutta Idris Malik. Ya. Bennengnge de upabbiringi pennewe nareppa maneng penne. Bennengnge de wakkai bosarae tabbolloi bulu pecae. Kehadiran kita dalam perayaan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini merupakan bukti kecintaan kita lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Man ahabbani wajabat lahu syafaati." Nigi-nigi pojika naseng Nabitta, waji'i nalolongeng anganroang-roakku matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Dalam beberapa riwayat dikatakan bahwa iyaro matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, kalau manusia sudah dibangkitkan dari kuburnya, ettata ipatettong matu koro 50.000 taung. Ya, 50.000 taung. Tania 5 taung, 50.000 taung. Ipatettokki ri padang mahsyar. Pada saat itu tersiksalah umat manusia, ya. Iyaro rupa tauwe onro sessana matu ri padang mahsyarro, engka riwayat rampai makkeda onro pellana, ya, samannai sijakka mani matanna essoe pole ki botto ulutta, onro pellana. Rede otakna rupa tauwe. Gangkanna pada saat itu masessa ladde'ni rupa tauwe wettu ero. Ya. Di sinilah akan muncul orang-orang yang punya ibadah yang sangat luar biasa selama hidup di dunia. Ya, pabbere jamae, magala'e lo masiji'e, samanna masemmeng ko de nalo mabbere jama. Bangsana iyaro namo maga pellana matu ri padang mahsyar, tette'i macekke nasedding. Redeni otakna tauwe. Tapi alena lolongengngi accino-cinong pole ri Puang Allah Ta'ala. Itu termasuk orang-orang yang, ya, hatinya, qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Orang-orang yang hatinya selalu taggattunni ko masiji, samanna dena namanyameng peneddinna ko dena lo mabbere jama ri masiji. Ya, iyana insyaallah kennaki idi matu. Kemudian anak-anak muda, ya, anak-anak muda, ya, yang selalu taat beribadah, ya, wa sya'bun nasa'a fi ibadatillah. Ya, anak muda, anak-anak tak. Anak muda de pernah pura mabbene. Kadang anak-anak kita sekarang ini, masya Allah, marioki mitai. Mega to anak muda toli roasi toni masiji makkokkoe. Mereka juga akan mendapat naungan di hari kemudian, ya. Ya. Kemudian orang-orang tahabba fillah, ya, ijtama alaihi wa tafarraqa alaihi. Ya, tau massahabae, tau sipojie karena Puang Allah Ta'ala, nennia massarangngi karena Puang Allah Ta'ala. Ya. Maddeppungengngi karena Puang Allah Ta'ala, ya, kemudian massarangngi karena Puang Allah Ta'ala. Ya. Ini artinya apa? Orang-orang yang selalu baik hubungannya sesama manusia, ya, de' napoji sibombe-bombe. Ya, pa' mega toje tu idi. Gara-gara cedde ladde' mi. Onro bako pasae, ya, monri wiring alena, monri tengngero, monri-monri wiero, magellisi, de' si nasewada. Ya. Kada gara-gara iyaro bali bolana ti napoji ladde', samanna je tas setiap bulan napoji ladde' palette palla'na. Ya. Napoji ladde' palette palla'na, tassijakka. Ya, sijakka ulengnge, uleng pemeng sijakka si. Ya, tellumpuleng sijakka si, tellu jakka. Ya, uleng eppa sijakka si, uleng lima sijakka si. Ya, apalagi ko pajjakkana lasa. Tas setengah meter. Allahu yarah. Ya. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ittakhadha shibran ardan." Ya. Nigi-nigi malai tanana tauwe sijakka, ya, fawaqahullahu yaumal qiyamati bi sab'i aradina minan nar. Ya. Ipaggenoangngi matu. Ya, ero tanaero. Sori monrinna Puang Allah Ta'ala. Itu aja nyamenna yala tanana teh. Ah, nyameppa. Apalagi yattanengi otti, jaji matasa ottinna. Nyameppa isanggara. Ya, hati-hati ki. Hati-hati ki. Manyameng yanre sanggarae, tapi coba nanti di hari kemudian kita akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. De gaga gau ri lebo'na iye lino pura tapogau, de nasilolongeng. Silolongeng maneng. Ya. Pura tala tebbunna tekko janciri riolo. Ya, termasuk iya ka dosaku koro matoro. Tunna matana tebbu pussaiye ko tu, wah, manyameng metto je ko tolo koralla'na. Dega mitaki naitebbang do. Massadidu. Ya. Ya, je jokke lo ri kandana riolo Puttabuk koe. Ya, parikantongi tellona ta dua, lunra pakoto lisu bettai. Ya. Memang kita lolos dari pandangan Puttabo. Kita lolos de nitaki pussai lai tebba-tebbunna, tapi tetap ada rekamannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iputarakaki matu ri pelenna, putarakaki. Ya. Sininna manu pura tapabbitte, tasengnge dega syutinganna matu, engka, engka. Engka. Kada maga manaro hard disk na ero wettuero, tania hard disk napake. Ya. Dulu orang pakai disket, kemudian naik CD, kemudian jadi giga. Sekarang orang sudah bicara tera, berapa tera. Ya. Setelah tera ini akan muncul generasi-generasi tera yang baru. Ya. Matu ero file na iyero HP wero, massuting ero. Ya. Kira-kira padami matu lopona lissa. Ya, biasa ki mita lissa buto, napoji ladde pamecca. Kuat deni. Ya, padami lopona matu alissa mampu merekam sekian puluh tahun. Ya. Tidak ada yang tidak masuk akal. Apalagi rekamanna malaika'e sangat lengkap, ya. Massakkaki de nengka wennawi manu'na tauwe, de nengka wesai tanana tauwe, tapi panno-panna massakkaki iputarakaki pelenna. Nacau cakka pelenna ambo nai. Ya. Diputar semua. Dan semua kenikmatan-kenikmatan yang kita rasakan, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Itanai manekki tu. Ya. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Itanai manekki sininna pappenyameng-pappenyameng purae tarasaka ri lebo'na iye lino. Pasti natanaiki matu Puang Allah Ta'ala. Ya. Iko na riolo tilo maggandeng cewek. Manyameng musedding ko marraikko. Ya, iya. Manyameng. Iko na riolo pojiwi toli kobbi-kobbi matai makkunraie. Iya. Deje ukobbi matai Puang, yase'na pa iyero. Ya. Ini akan ditanya semua ya. Ini terjadi di padang mahsyar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menjadi syafi'an ya. Ya, li ummatihi, akan menjadi orang yang diberi rekomendasi oleh Tuhan, "Eh Muhammad, niga melo mujello tama suruga, jello ni." Ya. Tentu Nabitta tappa najello. Kira-kira ko masiji e pertama najello gurutta Idris Malik. Alena tu kasi ketua masiji, alena tu manrasa-rasa. Natettong masiji e. Ya. Pura iyaro isuroni tama gurutta suruga. Ya, tamai suruga gurutta. Ya, massappa-sappasi Nabitta niga siro. Kadang-kadang Pak Desa ji ero wettue wita mammaulu, mabbaju putei. Ya. Ketoi Pak Desa Lauta riolo e. Siakkatenni lima ni Pak Desa tama. Ya. Tamai Pak Desa, okkoi tujunna babanna suruga, tappa ningerrangi makkeda surona Puang Allah Ta'ala, iya kasi lo bamma je tu mammaulu massambutang. Ya, ternyata iya massumba bura. Kada niga pale, makkeda i Becce. I Becce senna massumba bura. Oh iya. Tegi taunna, akhir. Yoli. Eh, Becce. Iko tonga wettunna mammaulu tai ko timorang massumba passero, aga mana mego ke passero e mega. Kada iya, surona Puang Allah Ta'ala. Iko warna cella, iya, ero cella ero. Ase Becce, agunana ero passero. Kada de wissengi surona Puang Allah Ta'ala. Ya. Isuro ke kapa pada sero manengi dompetna pak kampung. Ya. Supaya napaloppoi masijidna, supaya de napanna ko mammaulu. Ya. Dipanggil semua. Ya. Tamani nang ero i Becce ro siolli-olli manenni majelis taklim e siolli ya. Tama maneng ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya. Kemudian keutamaan kita datang bermajelis taklim, bermaulid seperti ini, tasengngamai degaga utusanna Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Ya, nakiring malaikatna. Ya, dalam hadis qudsi dikatakan, "Inna lillahi malaikatan yatufuna fil ardi yabtaguna majalisa dzikr." Ya, tungka-tungka wettu iro malaikatna Puang Allah Ta'ala nonnoi ri lebo'na iye lino maccenne bawang najama, tu lele-lele maccenne. Ya, aga naurusu. Ero naurusu yabtaguna majalisa dzikr. Lele bawang maccenne sappa, tegi monro engka majelis, tegi monro engka maddeppu-deppungeng tauwe, massikkiri. Ya, fa idza wajadu, narekko naruntu'ni tauwe massikkiri ero, ya, sa'adu, menre'ni pemeng lao ri langi'e. Makkutanani Puang Allah Ta'ala, "Pegako pole malaika?" "Pole ka timoreng." "Pole ki maga?" "Pole ka timoreng, Puang." Makkita-kita, kada aga mita koro. Aseng kamana siaro tau timorengnge sibawa kepala desana. Namo kepala desana Lauta riolo, engka manettoi Puang maddeppungeng koro. Katoje ta'wita majelis taklim. Ya. Aga napau Puang Allah Ta'ala, eh malaika, aga napogau? Nasang ero wita napogau roe narampe-rampe siwita nabinna ro. Mammaulu igare Puang asenna iyaro. Gangkanna Puang Allah Ta'ala kan napodangi malaika, "Ya malaikati isyhadu anni qad ghafartu lahum." Eh malaikatku, sabbingiwi ya, sabbingiwi. Majeppu addampengeng maneng itu sininna hadere'e Ri lalenna masiji biccu e tu makkotoparo ri saliwenna. Dampengeng manengngi malaeka'ku. Aga napau malaeka'e wettuero, tongeng gaje tu Puangnge, naseng tongeng. Magai malaeka makkutana makkeda tongeng ga, makkutanaka Puang, nasaba magai, engka teje wita Pak Uding. Kenasa wita Pak Uding ero napoji mabberi-beri. Ya, kata wita mammaulu. Naenaro tau tuli mabberi-beri lettu subuh. Ya. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati isyhadu anni qad ghafartu lahum." Eh, malaikatku, sabbingiwi sininna engkae hadere kotu, Pak Uding togi, niga togi, waddampengeng maneng. Asa pekkoni pale Puang, katoje ero jagoe. Dena je gacca ujagoi maddomeng ero ko timorang ro. Ya, engkana botting tuli mana na juara. Ya, Aji Apo Puang. Ya. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sisemmi ada yang malaikat, waddampengeng maneng iya tu, waddampengeng. Ya. Nero pangalanra'i Puang. Katoje wita mammaulu nase, namo pangalanra'i. Waddampengetto. Nero pangatabbue, labbi-labbi pa itu. Waddampengenna. Ya. Ini ya, ini yang kita kejar. Tolo maddeppungeng okko, isalai bola, isalai sinetrongnge, isalai anakta, isalai ambo anakta, to jokka maddeppungeng okkoe, de'gaga laing riakkattai, meloki lo peringatiwi ajijingenna ale manebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan itu menjadi persaksian bukti kecintaan kita terhadap baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak cara sahabat dulu ya. Ya. Iyaro sahabat e riolo ko mateppe'i lao ri Nabitta, napoji Nabitta, memang biasa ya, biasa. Nasaba nita memang. Dia lihat wajahnya Nabi, dia lihat gerakan-gerakannya Nabi. Makanya sangat wajar, taliwa-liwa meni ko de natepperi Nabitta. Tapi kita ini, engkaga pura mita Nabitta koe? Ya, de'gaga. Adakah yang sezaman dengan Nabi Muhammad? Tidak ada ya. Ya, makanya Nabi mengatakan, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Ala massia-sia upe'na tau mitaingngekka, purai mitaka secara langsung, namateppa lao ria. Wa tuba, wa tuba, wa tuba liman amana bi wa illam yarani. Ala massia-sia upe'na pa, lebbi pa upe'na ummakku, tau timorengnge kasi, tau lempuri laoe kasi, de nengka nitaka namelo mateppa lao ria. Iya nakennaki idi. Kita berani mengikuti ajaran Rasulullah, tapi de nengka nirita Nabitta, tapi penyampaian-penyampaian para ulama-ulama kita, kita berani todo poli. De nilesseri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, meskipun akhir-akhir ini ada upaya kelompok, ya, untuk menggiring kita kepada ingkarus sunnah. Ya, ada gerakan-gerakan, ya, transnasional sekarang ini yang mencoba, ya, untuk bagaimana kita ini jauh dari perilaku-perilaku yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Megana tau ko kota de namaulu. Megana. Mereka berupaya sedemikian rupa, upaya pertama yang dia lakukan bagaimana menguasai masjid. Ya, yallagai je masiji ko ko Juppandang. Yallagai. Kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah, kemudian kelompok, ya, mutasyaddidun. Ya, yang agak ekstrim. Inaro nangnge maccangi mammolu tau. Macca toje. Pertama jolo rajin lo mabbere jama. Rajin-rajin malebbi ita. Lama kelamaan, mellauni weddikki ga tama mancaji pengurusu tu yolo tu. Tamani mancaji pengurusu. Ya, seksi kebersihan. Ya, lama kelamaan bergeser-bergeser, naik jadi ketua seksi. Lama kelamaan jadi bendahara, lama kelamaan jadi sekretaris. Ya. Tapi yang mereka paling buru adalah ketua bidang dakwah. Itu yang paling dia buru. Nalebbirengngi mancaji ketua dewan dakwah daripada mancaji ketua, apalagi bendahara. Ya. Kenapa? Karena mereka ingin memasukkan dai-dai yang sangat bertolak belakang dengan pemahaman-pemahaman yang pernah diajarkan oleh ulama kita, Gurutta Yunus Maratang, Gurutta Sada, Gurutta Mali. Ya, mereka berani mengatakan, iro anre-anre gurutta riolo ro, Gurutta Sada ro, Gurutta Mali, Gurutta Yunus, Gurutta Dolla, ai penyebar bid'ah maneng iyatu. Coba, beraninya mengatakan seperti itu. Ya. Padahal mereka adalah orang-orang yang baru lahir. Kita tidak tahu dari mana silsilah keilmuan yang dia miliki. Pole pegi magguru. Na iyewe Gurutta Sada, ya, ko melo telusuri silsilah keilmuannya sangat jelas sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Silsilah tareka'na anre Gurutta As'ad sangat jelas sampai Al-Imam Al-Juwaini, sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Silsilah qiraatnya, carana Gurutta mengaji ro, Gurutta Sada mengaji riolo, napanuru ko Gurutta Yunus, Gurutta Malik. Massossoreng iro ko melo telusuri silsilahnya itu juga sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi itu carata idi mengaji itu pada mu itu carana Nabitta mengaji. Nasaba iya moro nangnge gurutta ro sisambung-sambung, sisambung-sambung, sampai ke Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Hati-hati ki baja sangadie muncul kelompok ini di Belawa, accianni itu mammolu. Acciaki mammolu. Selalu mengatakan maulid itu adalah bid'ah, tidak pernah dilakukan oleh Nabi. Ya, niga makkada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, ya, "Ya Rasulullah, lima tasum fi yaumil isnin?" Surona Puang Allah Ta'ala, magi jaro di tuli tappuasa ko Senengngi? Ya, apa jawaban Nabi pada saat itu? "Dzaka yaumin wulidtu." Saya selalu puasa di hari Senin karena hari Senin itu adalah hari di mana saya lahir. Ya, ero makkebettuangngi bahwa nigi-nigi tau ti mappuasa ko Senengngi, mammaulu tu, ti mammaulu essona Seneng. Artinya memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari Senin. Ya. Itu salah satu dalil, ya. Ya, banyak dalil yang lain. Baik dari kias, ya, maupun beberapa ayat juga kita bisa tafsirkan, ya, akan membolehkan perayaan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, hadirin yang saya muliakan. Kemudian, ya, cara sahabat mencintai Rasulullah, ya, pernah suatu ketika Nabi, ero riolo Nabitta ro wettunna melo mate, ya, maserro lasani toko-toko, sempat, ya, sempat toko-toko lasa. Wettunna toko-toko lasa ero Nabitta messui lao ri masiji ero, padahal sudah beberapa kali diganti oleh Abu Bakar As-Siddiq. Ya. Wettunna messuni makkatobbani Nabitta, jokkai mappedato ri yolona sahaba'na. Aga nappedatokeng Nabitta wettu ero? Ya. Salah satunya bahwa agama yang saya bawa ini sudah sempurna. Ya. Sampai beliau mengupas, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Ya. Agama ini sudah sempurna. Pada saat itu sebagian besar sahabat makkaterri-terri sahabat. Makkaterri-terri. Ya. Magi naterri sahabat e, termasuk Abu Bakar As-Siddiq. Ya, iro maladde paterriwi Abu Bakar As-Siddiq, makkedai sempurnani agamana Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta. Itu menandakan bahwa macaweni nasalai Nabitta. Macaweni nasalai. Ya, purana nangngi ero mappedato Nabitta, tappa napaui, ya. Tabe, engka mana salah sewatta pole ridi tu mennang nonroi inrekku, Pada hari ini saya akan bayar utang. Niga nonro inrekku, tapenre'i limatta. Saya mau bayar. Nasaba magai kira-kira macawe na lelero ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkaterri-terri sahabat e wettuero. Makkaterri-terri. Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, de je kasi gaga inrette, de gaga. De gaga inremmu ridi. Aga sina Puang Nabitta, niga punnai pappinreng ria, tapau laloi kasi, de ulle berurusang esso ri monri pi matu, tapodangka. Ya, apa idi sesa. Kongka garaddu pura yonre minreng kalamanna tolla lokkoro jampui. Onro ciata lolo, lalo yolo nero garaddu pura yonro minreng golla kasi 2 liter. Cawa ibu e. Ya. Ini Rasulullah ketika menjelang akhir hayatnya, ya. Melo memang na nasa pasilolongengi makkokkoe aja nakkopi matu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala to siurusu. Makkeda sahabat e, surona Puang Allah Ta'ala, de je kasi gaga inremmu tu ridi e. De gaga. Namoni rongke surona Puang Allah Ta'ala pura yaddampengenni. Engka mopa ki cau kanja yampeta e surona Puang Allah Ta'ala. Berapa kali Rasulullah mengulang-mengulang itu, de matonga-tonga ka makkokkoe melo ka siwaja, inra dui ga, inra warampara ga, inrang aga ha, atau engka pura upaddiri, silahkan. Magiro napaunna Nabitta tappa engka seddi tau penre limanna. Makkeda iya, surona Puang Allah Ta'ala. Keda iye, magaki, agi inrekku. Nasengnge surona Puang Allah Ta'ala ri sewwai musu, takkeppikengngi cambutta, de wissengngi tattungka ga, tattungka ga, yarega de tattungkai, nakennai ariwiku wettuero. Nakennai aroku, surona Puang Allah Ta'ala. Nasaba idi matotu mellauwi melo majaka, mattuntuka makkokkoe. Meloka iwaja. Pada saat itu makkaterri-terri sahabat e naseng, "Wih, tau palemmu nyawana iyewe. Melo pakasiri Nabitta e." Tettongi pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Ya, tettongi Abu Bakar, nge surona Puang Allah Ta'ala, narekko melo iwaja ero tau aja naidi, iyapa. Iya, iyapa selleki, surona Puang Allah Ta'ala. Akkeda Nabitta Abu Bakar, "Tudakko, tudakko. Tania urusammu iye. Tania urusammu, urusakku mi sibawa iyaro tau ero. Wedding jaji mega pi ko persoalanmu Abu Bakar." De napaja tuli tassingu-singu Abu Bakar. Pura tettong Abu Bakar tudangi, tettongi Umareng. Ya. Akkutanai Umareng, surona Puang Allah Ta'ala. Pura tapahakka tu. Iyana tau kaminang masegge sahabatmu, surona Puang Allah Ta'ala, ko melo ipagasa iyaro, iyapa nagasa. Ya. Makkedai Nabitta Umareng, megangngi persoalanmu na iya. De nawedding muwakkelekika, saya punya urusan dengan orang itu. Makkedai, "Iya, surona Puang Allah Ta'ala, tapi de nalemmu nyawaku mitaki napaddiri." Naseng, "Tudakko, tudakko." Tettong Imam Ali. Iya, surona Puang Allah Ta'ala. Anureka pole ridi. Naseng, "Tudakko, Nak. Tudakko." Tettong Hasan Husain. Iya, surona Puang Allah Ta'ala, appoka pole ridi. Iyapa napaddiri ero tau ero. "Tudakko, Nak, tudakko. Tudakko. Tania urusammu iye. Iyami biasa kennai." Iya. Gangkanna aga yang aga terjadi ri wettu kuero? Makkedai iye wennangnge, tauwe, surona Puang Allah Ta'ala, wettunna tacambukka, de umelo ko tania tu ero cambuk e tapakewe cambukka, ucambukka tokki. Terima kasih, jolo minum. Sebelum maccambu, minum biasa. Ya. De umelo cambuki, ko tania ro cambu e biasa tapake. Makkeda surona Puang Allah Taala, Ali, sijak ko rewa lo boleh. Pari-pari ko rewa. Loko male cambu e, iyaro biasa upake ro. Larini Ali. Ya, engka Ali pole, nasalenni ro nakkatenni di cambu. Makkeda Nabitta, "Akkamalani. Akkamalani." Aga napau iya tauwewe? Surona Puang Allah Taala, wettunna cambuka, dewa baju. Dewa baju. De umelo cambuki ko de tukkate wajutta. Makka terri-terri mana sahabat wettu ero. Tau paganasai taliwa-liwa'na. Orang yang kami junjung tinggi, orang yang kami hormati, batemu melo makkamale, egata melo iwale. Tau lemmu nyawa ye. Aslinna na tau lemmu nyawa. Ya, nulle wettu ero Umar bin Khattab macella tappana tinre-tinre ya. Tinre-tinre pangulutta Umar bin Khattab. Ya. Makkeda surona Puang Allah Taala, "Oke, oke, saya akan buka." Buka. Ya. Nukkana wajunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyewe buranewe we, tappa langsung nala iyero cambu ero, naddeppe ri yolona Nabitta. Seakan-akan melo cambui Nabitta, ternyata macawe'na pole ri Nabitta, naddempereng ero cambue, matteru nakaddau, nabau yarona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terri mabbetta langi. Degaga niakku e surona Puang Allah Taala peddiriwi uju malebbita, degaga. Agami tujuakku usuroki bukka yajutta, meloka baui arota e surona Puang Allah Taala, onro pojitta. Onro pojitta. Ana po Nabitta wettu ero, "Terima kasih. Anda merupakan orang-orang penghuni surga." Manessa onrommi korona surga. Siapa sahabat ini? Kalau tidak salah namanya Sawadah bin Qais, ya. Banyak juga sahabat-sahabat, ya. Setiap nita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maddunu-dunu wai matanna. Nita bang Nabitta, asal nita Nabitta terrisi. Ya, asal nita Nabitta terrisi. Ya, makkutanai sahabat, makkutanai Nabitta, "Lima yubkika?" Aga mana je tissa mata petterriko? Magi setiap mitaka titerri mano? Maga memang. Ya, aga napau sahabat e, "Uhibbuka hubban syadidan ya Rasulullah." Maladde sennaki upoji surona Puang Allah Taala. Maladde sennaki upoji, de ulle tahangngi wai matakku nataro pappoji lao ridi. Ya, perlakuan-perlakuan seperti ini kita bisa saksikan sampai hari ini di depan makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan di Raudhah min Riyadil Jannah. Jokkaki koro massiara, biasa orang-orang dari India, orang-orang dari Pakistan, beda-beda bahasa ya. Engka toni laugi. Iya. Yang betul-betul tembus kecintaannya kepada Rasulullah. Lettuki koro, ita kuburuna Nabitta, deje nirasaka maddunu-dunu wai matae, maddunu-dunu wai matae. Ya, termasuk saya kalau tiba di Raudhah, tiba di makam Rasulullah, aga si mateppa terriki. Wih, kasi bennengnge degaga tajanna Nabitta, ennajaki, ennajaki. Coba bayangkan seandainya masih zaman jahiliyah sekarang, tidak ada Rasulullah, iyaro anak-anak degaga makkunrai majjoge ku, degaga. Nasaba magai, setiap ada perempuan yang lahir pasti igere. Igere makkunrai. Napusiri tauwe kongka anakna makkunrai. Ya. Itu dalam Al-Quran, ya. Ya. Qatla auladihim syuraka, ya. Liyurduhum, ya. Artinya mereka itu membunuh anaknya, anak-anaknya, ya. Kenapa? Karena takut Siapa tahu matu iya anakku marajai akan menjadi orang yang miskin. Ya, matau toi de' amma nulle panrai. Artinya perempuan pada saat itu cuma jadi beban ya, jadi beban. Siladde bami panrai de'ga gunana, lebih baik munu. Ya. Kemudian yang kedua, dikhawatirkan, ko ipalabai makkunrai tuo wettuero, bisa saja ini perempuan akan jadi budak bagi lawan-lawan kita ya, ketika terjadi perang akan menjadi budak. Jadi syukurki di makkunrai, atanreresenna agamana natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, perempuan sekarang ini banyak hidup. De'na nayunuki. Kita dibunuh dulu ya. Ya. Itu pada zaman jahiliyah. Masiri tauwe mappunnai anak makkunrai, masiri. Ya, itu si wettunna zaman Nabi Musa alaihi salam ya, zaman Fir'aun. Ya. Masiri matau tosi tauwe punnai anak borane. Ya. Magi na matau tauwe punna anak borane, nasaba engka tau pura ripannippi ya dalam istana, makkada, akan muncul seorang generasi yang akan menggeser Fir'aun sebagai raja di Mesir. Ya. Napodang apa Fir'aun? Makkadai Fir'aun, puraka katulu-tulu mappakkoe. Akan muncul seorang remaja yang akan menggeser posisi Anda sebagai raja. Makkadai Fir'aun, ko mappakkoi tu sininna tau mattampu'e lele manekko datai. Sininna pendudukna Mesir. Data semua. Apa tujuannya didata? Supaya issengngi matu makkada nigi-nigi narapi wettunna mattampu, borane ga anakna, makkunrai ga koroane, harus yunuh. Harus dibunuh. Nasaba magai iya maro matu anak lolo buranewero mancaji kallolo matedde gangkanna naselleka matu mancaji kepala desa ko Limpo Rilau. Ya. Yunuh. Jadi dilakukan sensus ya, idata. Oh, Asma tellumpulenni tampu'na. Catat. Asma, kamu di Asma kok? Kenapa deh? Sorry. Ya, tellumpulenni tampu'na. Berarti harus dikunjungi 6 bulan ke depan. Oh, mattampu'i Pak Uding. Aja tamasela ko mamunge Pak Uding. Anggotaku. Siap beri-berikekka jadi sipojika. Oh, mattampu'i Pak Uding. Siaga tampu'na Pak Uding? 7 mpuleng, berarti pitu, arua, asera. 2 mpuleng harus dikunjungi. Ya. Semua orang-orang yang hamil itu dilacak ya kehamilannya. Menjelang melahirkan, istirda, harus didatangi. Burane ga, makkunrai ga, uppanna burane harus dibunuh. Nasaba magai iya maro matu mancaji bibi, gangkanna weddingngi naselle Pak Rahim mancaji kepala desa ko Limpo Rilau. Ya. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Ada seorang perempuan yang suci. Iya makkunrai kasi justru maddarari matteru lao ri Puang Allah Ta'ala mellau, "Eh Puang, melo laddaka kasi engka anakku roane. Melo laddaka engka anakku roane, Puang." Ya, termasuk iro ya paddoangekku makkokko nasaba makkunrai maneng anakku. Ya. Akko megare burane ko de namagala mappanca. Makkunrai anakna, pasti makkunrai anakna. Harusna, kagak burane? Ya? Jago, magala mappanca. Ya. Iyaro cupi pasti makkunrai maneng anakna. Sebab de namagala mappanca. Mellau ri Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, melo laddeka kasi engka anakku oroane." Gangkanna mattampu tongeng, mattampu. Wettunna mattampuni, nasessa matoni, namelo doang. Aga sessaki alena, beh, sisenna matu, memmanaka iye. Tappa burane messu, tette je yuno anakku, tette yuno. Akhirnya dia mengambil kesimpulan, "Saya harus keluar dari Mesir supaya bebas dari hukum Firaun." Messu tong, eh? Messu. Jokke jolo bela-bela wae. Loi jo bela-bela wae, paje monro timorang. Ya. Ya. Lettui bela-bela waero, ya, aja senna koro bela-bela waero, balirengnge. Ya, lettui balirengnge. Ya, kamponna Ji Manja. Jaji asalli. Degaga. Ya. Ero riolo, magi wissengngi balirengngero, ke bolana Ji Manja koro. Ero riolo ko nasuro ka gurutta lo bela-bela wae. Ero gurutta marecu. Aga ricu gurutta, ko lettuni otoe Bunga Wai, lettuni otoe Bussemmengnge, tappa nalili bammi lipa'na najokka ria. De nengka napikkiri simeng makkai rantangnge, karungnge, idi napanrasai. Labe, labe gurutta, malessi lada jokka ero gurutta, ko nalillingi lipa'na, nacau kappala luttu. Purani matu matinro ko dare'e bela-bela, nappaki dilettu. Ya, ero iya, ko isuro na tiwi karungnge, isuro na ti rantangnge, isuro na ti soddo'e. Ti manoko-noko ni atikku laleng. Samakko mi mabbiang. Tapi de ulle mabbiang ero panteng uti nasaba engka baje na kopi. Na depa na mega pabbalu. Wisseng. Oh, iyana yaseng balireng ya. Bolana Ji Manja. Makkita-kita na dega tau tau, dega tau tau. Dega tau tau. Loka mita pekanjaki tana itu gaje gaula aku. Jokka ka salama ero bola ero dega tallacak mana pintunna. Lau sorong ero asenna ro, pepenna ro yawa. Usoro napero bola menre, menre na liu. Ya. Mate ni kapa Ji Manja di? Itu kasi? Oh? Masya Allah. Lampe umuruna. Ngera ladda ero? Ngera ladda. Napero gurutta lettuki matu bela-bela na tane manekki. Aku ange muti, te karungnge we, te pantengnge, te baje we. Nakkutana maneng, kada kamana mueji, tikku laleng. Masessaki tu. Bukan mai mallalaki 10 kilo. Ti karung, ti panteng. Batetna rasa-rasana te riolo maccengke ya. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Namarang, yennangnge makkunrai messu tongenni, messuni pole Mesir ya, perbatasan. Akhirnya lama kelamaan melahirkan. Wettunna jaji anakna, paling pertama naperhatikan burane ga yarega makkunrai. Ternyata diterima doanna, burane tongeng. Burane. Pada saat itu, messuni pole ri perbatasan Mesir pada waktu itu, tapi masih selalu merasa cemas dan takut. Pole nissenna Firaun iye, ennajaka. Tette iyuno anakku. Tette iyuno. Na upoji ladda to kasi anakku e. Ettana wamminasai. Gangkanna pada saat itu minta petunjuk kepada Allah. Eh Puang, berikan petunjuk kepada kami. Pada saat itu turunlah wahyu ya, semacam ilham dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, engka itu riwayatna ri lalenna Suratul Qasas. Ya. Suratul Qasas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Tasim mim, tilka ayatul kitabil mubin. Natlu alaika min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Inna Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha syi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum. Ya. Yuzabbihuna abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisin. Pada saat itu, Allah Subhanahu wa Ta'ala mewahyukan kepada Ummi Musa, ibunya Musa, ya. Wa auhayna ila Ummi Musa an ardi'ihi. Wahyukan kepada Ummi Musa supaya, indokna Musa, jajianni tu anakmu tu, jajianni. Aja nama tau. An ardi'ihi. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi. Eh, indo'na Musa, narekko purani mujajiang anakmu, napolaiko tau, fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi. Alai iyaro anakmuro mualirengngi ri saloe. Ya, manessa tu ceritana dalam Al-Quran ya. Alai mualirengngi ri saloe, gangkanna mibbuni kasi pepeng-pepeng, ya petti-petti lah ceritana. Nappa napatama anakna koro, nappa nalireng ri saloe. Alqihi fil yam. Purai nalireng ri saloe ro, makkedasi Puang Allah Ta'ala, "Wala takhafi, wala tahzani." Jangan takut dan jangan cemas. Ya, aja'ki matausi ko malirengngi. Ya, napolaiko tau, napolaiko cebbo. Makkedai Puang Allah Ta'ala ki, "La takhafi wa la tahzani, inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin." Alirenni ha. Yakko purani mualireng, ya. "Inna radduhu ilaiki." Majjanci naseng alena Puang Allah Ta'ala, "Uparewekekko matu iyatu anakmu." Uparewekekko pemeng. "Inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalin." Nennia uparewekeng topo, upancajingeng topo matu suro itu anakmu. Ya. Nalireng tong, eh? Nalireng. Ya. Purana nalireng ronnangngero, magi iyewe Firaun, kebetulan imunri bolana Firaun salo, salo. Ya, salo. Engka lalo siha benena koro mattengnga cemme-cemme. Wih, mattengnga cemme-cemme sibawa pembantunna, tappa engka petti mali. Petti mali. Napodangngi ro pembantunna, "Ala sija, engka petti ro, karo petti." Yala. Nala, appa napabbiri ko wiring saloe, nasuro mukkai, naukkana, tania ulaweng isa'na, tapi aga, anak lolo macella-cella mopi kasi toli terri. Anak lolo. Pada saat itu ya, runtu'na anak lolo, ternyata ye Firaun e sibawa benena, tau de pale ga anakna. Kebetulan te de gaga anakna. Wih, napolei rio. Mario ladde iyewe benena Firaun. Niga pi sisenna benena Firaun? Niga? Aisyah. Aisyah Suyuti. Masyita pajjakkana mi. Ah, iya nang macam. Asia. Asia. Asiatun wa Maryamun minal Qudsiyah. Keturunanna Barasanji ya, asenna. Ya. Gangkanna iyaro Puang Allah Ta'ala macca, nala iyaro nangnge anak ero iya Asia, ipaturungengngi rasa kasih sayang yang sangat luar biasa. Namulai ladde ipappuji ya, pappuji. Ya. Napuji ladde iyaro ana'e. Ga onro riona ya, onro riona, nala iyaro ana'na gendongi, nappa lari lo ri sapai Firaun ri lalenna bola. Eh, bapak, eh, bapak, eh, bapak, tegaki bapak. Engka dalle maggalinrong. Makkeda aga tu aseng, okko nangnge saloe, okko saloe, engka petti mali. Iyaro petti ukkai, ternyata engka, iye, isanna bapak e. Aki itu, anak lolo. Waseng metta laddeni de gaga anakta. Engkani he. Engkani sappae. Aga napau Firaun, Asia, jolo e. Paresse jolo kembe-kembena. Aja asa kembe-kembe. Ya, paresse jolo. Anak lolo itu, burane ga yarega makkunrai. Ya, paressa. Nallupai na paressai. Na paressai. Nasa Muhammad. Magai oroane. Oroane. Bapak aja na tamarokka. Wasa melo laddaki engka anakta. Aja na tamarokka. Lai piara bale. Makkeda Firaun waktu ero, "De, saya yang bikin undang-undang dan saya juga harus menjunjung tinggi undang-undang yang telah saya terapkan. Bayi itu harus dibunuh." Tapi acara dekenna Puang Allah Ta'ala, napakengkangi rasa kasih sayang yang sangat luar biasa pada diri Siti Aisyah. Ya. Gangkanna aga terjadi ri wettu ero? Ya, karena muncul rasa kasih sayang, terjadilah perdebatan antara Firaun dengan istrinya. Seddi melo munoi, seddi, "Aja, Bapak, aja." Engka je meki munoi anakna, de je kasi gana paratu. Aja. Gangkanna wettu ero karena perdebatan sengit antara keduanya, makkedai benena Firaun riasengnge Asia, "Bapak, onro dena nisseng kasi anakna yasengnge deceng sibajae, mari kita tes. Kita tes." Kada pekko carana ites? To mala bara api siba golla-golla. Ipaddambang, suroni makkalolo. Suro makkalolo matu. Melo ita pekko najeppu. Yakpanno panna golla-golla najeppu berarti maccani pasilengangi yasengnge ja siba deceng. Ununi. Unui. Tapi uppanna-uppanna Bapak makkalolo itu nanae nero bara apie nala berarti de kasi gana paham. De gana paham to. Aja. Aja tunui. Gangkanna luluh hatinya Firaun. Oke? Kita tes. Passadiani golla-golla siba bara api. Ya. Coba-coba mega ri idi matu, mammauluki monri paddambangi telloe sibawa bara apie. Melo ita makkeda maccaga to timoreng atau de. Yakko telloe nala yunu maneng. Tapi ko bara apie nala berarti dewa diyunu. Ya. Iyana matu ita, me ita kada tega nala cantik ga to passero e. Nigi-nigi mala passero yunui. Iya, ko cantik mo nala, pala metu. Ya. Hadirin yang saya muliakan. Terjadi perdebatan, ya. Gangkanna, narapini wettunna ite siennangnge anak-anak ewe, makkalolo, makkalolo, pega najeppu. Ternyata yang dia ambil adalah bara api. Bara api nala. Langsung najeppu ero bara api nappa naomang. Anak-anak. Anak-anak. Itu kidi to matoe kan to loppoe de tu naiyomang aga ku tappeng ke jeppu iparikantommi. Iparikantong. Tapi ko anak-anak najeppu aga langsung naomang. Karena kenapa? Alat tesnya di sini ya. Alat tesnya di bibir itu. Ya. Nana itu ko melo misseng ya gage, pasti ko timunna na tes. Ya, idi to matoe ko meki tes ya gage ko kantong. Ya. Gangkanna aga terjadi wettu ero, najeppu bara apie nappa naomang, gangkanna dalam riwayat si Musa ini yang ketika besar cecco lila. Tissemua seng cecco lila. Macca mokka je naseng teppu R, tapi de ulle pusahai. Ya. Cecco lila tu. Usiana na cecco lila, iyaro nangngero wettunna anak lolo kasi litessi ya. Melo yunu, na de najaji yunu nasaba bara apie najeppu. Ini skenario Tuhan. Puang Allah Ta'ala pura memenni natoro. Dan janji Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Ummi Musa ini, "Wa ja'iluhu minal mursalin," napancaji tongengngi suro Nabi Musa. Setelah menjadi seorang pemuda, hebatna ya, hebatna iyewe skenariona Puang Allah Ta'ala, yalani iyaro nangnge anak lolo ipiara ku istana, akhirnya menjadi putra mahkota. Ya. Issemua yasengnge putra mahkota, anak raja. Di Saudi Arabia, orang yang paling berkuasa sekarang di Saudi Arabia ini adalah MBS, Muhammad bin Salman. Beliau adalah putra mahkota, Waliul Ahd. Putra mahkota, putra yang diangkat oleh Raja Salman sekarang ini. Semua aturan-aturan Saudi harus melalui tanda tangan Muhammad bin Salman. Si Musa ini sempat menjadi putra mahkota. Akhirnya Firaun juga suka. Firaun suka. Diangkat menjadi putra raja ya, anak angkat. Lama kelamaan menjadi nih seorang pemuda ya. Menjadi seorang pemuda yang berani, gagah. Gangkanna Wettunna mancaji kalloloni, mammulani macigau. Mammulani magau. Aga gaukiwi nasaba iyaro ambo'na ro Firaun yang selama ini menganggap dirinya sebagai penguasa terkuat di Mesir. Bahkan dalam sejarah kemanusiaan, satu-satunya orang di muka bumi ini yang menganggap dirinya sebagai Tuhan, de'na gaga kecuali Firaun laknatullah alaih. Mega motu idi ko kampotta tau borro. Ya, tau borro, tapi de' topa gaga. De' topa gaga paui makkeda iya'na Puang Allah Ta'ala. Ipu borro-borrota. Ipu borro-borrota di to belawa, de'pa gaga to belawa pura paui makkeda iya Puang Allah Ta'ala. Engka ga? De' nengka to? Satu-satunya manusia yang pernah hadir di muka bumi ini yang menganggap dirinya sebagai Tuhan hanya Firaun laknatullah alaih. Iyaro wettuero, karena saking berkuasanya Firaun ini, de' napaja tuli lele-lele naddakwangeng, "Anallah, iya'na Puang Allah Ta'ala. Saya ini adalah Tuhan yang Maha Kuasa." Ya, onro berkuasana Firaun iyaro, itani. Batena mapparenta riolo, zalimnya terhadap rakyatnya, dia mendirikan beberapa piramida. Ero piramida ero, loppona batunna isusung, isusung mancaji bulu, pada loppona masijitta siddi batu. Siddi batu ye, masijitta. Isusung, isusung menre mancaji bulu. Onro aggo bawanna ri umma'na wawanna wettu ero. Gangkanna iyaro Musa yang selalu memproklamirkan dirinya sebagai Tuhan, sisi lain engka to iye Musa, anak angka'na, toli lele-lele paui. Kada he, tanyatu kata ambo'ku Puang. Engka Puang maraja kuasa panaiya ambo'ku riaseng Puang Allah Ta'ala. Iyaro ki lele-lele napengaruhi masyarakat. Aja lalo gaga naseng mangkapi Puang Allah Ta'ala ambo'ku, engka Puang kau paling berkuasa, iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Lettu apo iya daekko Firaun. Lettu. Kadai Puang, pekko je carana. Idi tillele-lele makkampanye, makkada idi Puang, engka je ro la Musa. Itu kaya asal Musa kwa. Komi kampoattang, kenna wenni koro to mammolu na riaseng Pak Musa. Ya. Engka ro la Musa, Puang, anakta. Tillele to purata tu ti maddawa, maddawa, lele tu maddawa, maka tanyatu katau. Aja asa katau. Tanyatu. Canggih to je bangsa tu bela. Tanyatu katau. Ambokku. Kaga mulai terjemah kaya sekatau. Tanyatu katau. Ambokku Puang Allah Ta'ala. Engka Puang sangadinna Puang. Sangadinna ambokku. Iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Akhirnya muncul kemarahan dalam diri Firaun. Ilele ko sappa itegi monro la Musa ro. Maja sipa'ni tu ko mappakko itu maja sipa'ni. Mewani. Mewani. Mammulani mewa. Sappai. Akhirnya menjadi buronan pada saat itu. Dikerahkan, Musa juga sudah tahu bahwa macam ini amboku. Ya, dikerahkanlah semua pasukan yang ada di Mesir pada waktu itu mencari si Musa. Bahkan dikejar oleh Firaun beserta dengan bala tentaranya. Lalu, wettunna lellung Musa ri Firaun beserta dengan bala tentaranya, kebetulan kasi wettunna lellung mabbirittasi. Ya, pada idi rekeng kue lellukki, lettuni cappa'na tancung pura aga lo ipegau. Natappareng menikot. Mabbirittasi. Mau lari, mau maju, tasi yolo. Mau mundur, kebalik. Najeki. Pada saat itu Musa meminta kepada Allah, "Ya Allah, berikan petunjuk." Maka pada saat itu diwahyukan kepada Musa, "Idrib bi'asaka. Hai Musa, pukulkan tongkatmu di laut." Bampan itu tekkenna ko tasi'e. Dalam riwayat, wettunna nabbampang tekkenna ri tasi'e, ada dua penafsiran. Yang pertama, laut yang tadinya mencair ya, makkuwai tasi'e, tiba-tiba terbelah menjadi jalanan di tengah. Yang kedua, ada juga ulama yang menafsirkan bahwa tunna nabbang pattekkenna ri tasi'e, iyaro tasi'e makkuwai iyaro berubah habitatnya menjadi keras, menjadi watak tanah. Nolani, napattaruni larinna. Wettunna napattaru larinna, engka toni pasukanna Firaun malallu pole monri, mattengnga tasi'ni Musa, engka toni nakarawi. Ih, tasi mattedde. Wah, laibe ipake tu pasilasi ni malallu. Napake tu malallu. Napake. Gangkanna mattekka tasi'ni Musa, mattengnga lalenni, mattengnga tasi'ni. Ya, idi biasa lo sompa mallibu telloni Firaun dengan beserta tentaranya. Pada saat itu, engka riwayat rampe makkeda, turunni pemeng parentana Puang Allah Ta'ala lao ri Musa, "Hai Musa, idrib bi'asaka, gilikko pemeng mabbampangi tekkemmu." Nabbampanna tekkenna ko tasi'e, lisu pemeng mancaji tasi. Aga nakajajiang? Iyaro de nissennangnge. Napada salama. Tengngana tasi. Tengngana tasi. Gangkanna apa yang terjadi pada saat itu? Wettunna tellenni Firaun beserta dengan bala tentaranya, iye Firaun nangnge pura manggap iye alena sebagai Puang Allah Ta'ala. Sadar rimbo. Sadar ri. Ya, mellaui ri Puang Allah Ta'ala. Amantu billadzi amanat bihi Banu Israil. Mateppe'na. Mateppe'na lao ri Puang iya natepperie Bani Israil, yaitu Musa. Akhirnya dia mengaku. Tapi pada saat itu, nasengnge to riolota, moni ni gara-gara, moni. Moni ni gara-gara. Nappai sadar, ya, pada idi. Ini pato paja mennau manu. Ko madanni. Ini papaja to paja mennau tebbu. Iko nakennani asam urat. Iya, iya mani to paja mutangi kajunna tekko wirinna petauwe. Iya, makkedapi Dottoro Buhari, pappeso-pesauni timanre kaju. Ya. Mateppani, dia mengakui ketuhanan Tuhan, Tuhannya Musa. Tapi moni ni galak-galak. Aga napau Puang Allah Ta'ala, "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Cah. Ada bawammi tu mupau Firaun. Ada bawang. Omong kosong. Seandainya werekko umuru 2000 taung, 3000 taung, 3000 tokko je taung, takkalupa lao ria. Magi je mucia toba. Mettani walekko kesempatan, tapi tuli masettoi halemu jago. Tuli masettoi halemu puang, anreni, ciddakko. Ya. Jadi, orang yang pernah memproklamirkan dirinya sebagai Tuhan, sebagai Puang Allah Ta'ala, pada akhirnya toba matoi lao ri sesejjena Puang Allah. Tapi terlambat, terlambat. Ya. Ini sangat jelas sejarahnya dalam Al-Quran. Tabaca iyaro Suratul Qasas. Eko tabaca iyaro aga tapikkirisi, pappeso-pesauni pogo ero sifat-sifat majae biasa tapogo. Ya. Ko loki pasae, inakkutana diselli na lasseta e. Kada 10.000 sikilo. Weh, timonroni koro tetto maccoba 2 liter ni nacoba. Isenna matu. Mabboko igoreng ko pabbaluna, he, he, he. Iki mella. Kemage meka jolo koro campa nase. Sadar-sadar ko 2 kilo ni tu mucoba. Ya, tau timorangnya biasa. Ya. Engka to biasa pabbalu lasse maricu metto, ha? Ko tanru tedong, tolai pammali lassena. Salina lasseta, 5.000 sikilo. Ya, ko meki male 10.000, 3 kilo walekki. Yallini, mario toni, yallini, yallini 3 kilo, 10.000. Isenna icobai. Bah! Makkatenni pi kualiri. Nappa yulle manre. Onro cukkana. Ih, aga idi? Mabbelleki tu, magai? Mana ke mana lasse iye, macukka ladde, makkatenni bi ko liri nappa dianre. Nasa he, sabbarako, sukkuruko. Tellu motu kuilo iko, maga pa ya sida to tare. Ya. Hati-hatiki, ko engka pabbalu lasse. Coba ijo. Ya, pada ko Mekka, ko Madinah. Ya. Ko sebelum lettuki ko kebun kurma, pada amenni kepada seluruh jemaah, ya matu ko lettuki koro, nahalalakeng tu punnana. Punnana dara karomai. Selama melo mokki manrei gratis. Ya. Lettuni koro bah. Kena, tas, tas, pega koro, ke rumah Nabi, ero masoli, ka ero mabolong. Pajani ticoba itu. Ini kami balu Belawa. Ero tacoba, nasiameli nero ka. 70 rial sikilo. Doi, koni romoro ditatto macoba. Ya. Ya. Katoni pabbalu nagora, yang masuk mulut gratis, masuk kantong bayar. Ya. Hadir yang saya muliakan. Kecintaan kita terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mama, setengah sepuh sidi. Tegi nange Sandi. Sandi nange makkeda dua jaki mappidato. Sijanna setengah. Ya. Tongkak kue onronge we meloki missengi salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meloki lo missengi ampe-ampena Nabitta. Niga ro meja iro Muhammad ro. Ya. Ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang sangat dermawan, mabessa ladde Nabitta, bessa. Tollo mammaulu, inaro imana ro bessanganna, massumbani tello, massumbani passero, massumbani cante-cante, massumbani pongoti, massumbani pattodo, massumbani bunga. Ya. Massumba pante, massumba kessi. Kato massumba kessi, pakessi ya waner. Tasengamai sokko. Marioni ro Paudi maka tawaku mate. Ya. Rasulullah sangat dermawan. Banyak, banyak cerita-cerita ketika Rasulullah ke pasar ya. Jokke pasae. Lai getta wajunna, cedde kasi congkiri Nabitta. Makkedai Nabitta, napodangngi ro to gettangi, "Magi ti gettangi wajukku?" Naseng surona Puang Allah Ta'ala. Upoji ladde mita tu wajutta. Naseng tajenni, no, mabbiri Nabitta naludung, naleng. Naleng. Apa idi? Keddi'na. Nappa makkeda ti, "Kanja'na motoro'mu NMAX, alli tokko." Niga suroko de muancaji pahalo-halo. Ya. Alarapanna. Ya. Sangat dermawan. Mabessa ya. Bessa. De namakeddi. Ya, kadang kita juga ada tamuta yang datang, tamu yang datang, iya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sering sekali kedatangan tamu, ya. Ya, surona Puang Allah Ta'ala meloka bertamu. Kada Nabitta, "Iye." Natanaini benena Aisyah, "Ya Aisyah, engka moga je tu?" Ko gaga ko dapureng. Maka de gaga. De gaga. De ulo pasana. Ya. Gangkanna iro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena tidak punya apa-apa di rumahnya, dia tawarkan kepada para sahabat, "May yudhifu hadhihi lailah?" Niga ro mai sahabatku kue melo terima tamu. Tappa engka napenrei limanna, "Ana ya Rasulullah." Iya, surona Puang Allah. Iya. Marioni Nabitta kada, engka nammale tamu. Tanyana iya nasu palekkoreng. Ya, asal talang koniro sibawani lo bolana mabbenni. Doe, wettu i bolana, napodangngi benena, "Mak, engka tamunna Nabitta." Iya apo tarimai, iya nangnge penre limakku. Kedai ko baba. Amala tarimai. Namoji di to gage. Kada manangka, kada. Tak mungkin lo isuro lisu. Kada lisu na tamu, de gato gai de lempako sotoki. Ya. Iya nangnge benena, makkedai, "Bapak, engka mo anre, tapi untuk anak-anakta mi, anak-anakta mi panre, uppanna, uppanna ipanre tamue, lao pero ananae. Uppanna, uppanre ipanre ananae, lao pero tamue." Naseng patujuni tamue, masiriki ko Nabitta, masiriki ko Nabitta, ko denre panre tamunna. Ya, akhirnya nanasungan, pura nanasungan, napalennakeng tona tamu. ipalennaka paserre bale. Namo matanna nanre to. Ya. Napassa celle-celle benena. Okkoro sampai kamopa mata mala. Ya. Nah, langsung setelah itu dia masakkan ini anaknya, iya anakna tuli terri-terri ni kasi. Tapi sabbarai. Kada nak depa namanasu padahal batu mi nanasu. Batu mani nanasu nasaba namo matanna cappu toni. Batu nanasu gangkanni anakna, napasabbara, napasabbara anakna matinro. Salama ni lettu subuh. Ya. Alabongenna sahabat e, nennia Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada juga sahabat ya yang selalu menangis di pintu pasar. Engka Nabitta magi terri. Ase surona Puang Allah Taala, isuroka ko majikakku lo mabbalanca, taddengaku idie. Matauna lisu. Makkeda Nabitta, kami isuroka, isuroka melli kaju, isuroka melli daging, isuroka melli, kadi mala mana melli. Surona Puang Allah Taala matau tokka lisu nasaba terlambat na pasti leppa ka. Mesi bako lisu. Isi bosse ko Nabitta lisu. Lo bolana, lettui, ke. Budakmu. Terlambat itu kasi lisu nasaba maccarita ka anangnge sibawa. Aja maceri ya? Iya. Coba. Ampena Nabitta. Kapoi di, justru idi mi lisu mappissangi Pak Desa. Keduani tu mala berre rasking iro. Siapa aja ti mallisu-lisu, setiap engka pembagian Pak Desa, dissangi si bulada tak. Celena tadi gandeng komporo, kongka komporo ibagi. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki sifat dermawannya. Ya. Kemudian malempu Nabitta, malempu. Ya, denre ki rampengekki, de napoji mangesa-ngesa tana Nabitta, de. Ya. Ko meloki mitai bolana Nabitta, aslinna bolana, itu kuburna kasi. Cikakna ya, cikakna bolana Nabitta. Bolana Nabitta kira-kira maloangngi kapang ya sikita. Ini bolana Nabitta. Nappa tania karpe napake tapi dotta. Dotta mi napake. Ya. Dotta mi napake. Jadi karena beliau adalah hidup sangat sederhana ya, sangat sederhana. Ya, iyana de to tu naparellu to sogi ladde. Yang penting rajin mokki makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Taala. Rajiki makkasiwiang. Bagaimanapun sibukta sebagai petani, sebagai petugas, sebagai abdi negara, sebagai guru, aja lalo tallupai makkasiwiang lao ri sese arajanna Puang Allah Taala. Sibuk ammake ko galungnge, de na tabbere jama, sibuk ammake ko dare'e, tallupaini massempajangnge. De gaga mancaji bokong kecuali mi pakkasiwiatta lao ri sese arajanna Puang Allah Taala. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Taala, napabbarakkai addampungetta iya manengnge. Iyewe riota lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam aja tapetturennu, insyaallah. Yekko ikhlas mokki lao ri Nabitta, ikhlas mokki pakangka manengngi sipakario-rio, akan menjadi saksi nanti di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadanallahu wa iyyakum, mohon maaf atas segala kekurangan. Ya, malalani wenni. Nasaba nasuro mettoka anangnge iye 2 jam. Ya, niga suro-suro ka. Ko meki suro ka maccarama lettu subuh. Ya, maccarama ka lettu subuh. Tapi mega nawita makkode-kode mata, makkeda pappesauni, cauna. Ya, idi cau, lebbi-lebbi pacauku ya. Nasaba idi do cilittami matakko, iya, lolottimu matakko. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mohon maaf gurutta. Sebenarnya, de usiap maccarama nasaba guruku jere. Madosa ka, tapi ya apa boleh buat. Ya, harus berdiri, sipakanre inra, sipakarennu. Ya, terima kasih Pak Desa. Ya, terima kasih semuanya. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.